Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at alarmismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Ignisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kag Bicolano worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Check mic, check mic. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! May nagsasabit. Magandang umaga po, Mama Jane Buaraw Barameda, Boss Ato Kabigaw, Ma'am Susan Villar, Ma'am Nilda Chavez Azores, kay Tope, siyempre kay Ma'am Nilia Marcaida, kay Ma'am Elena Valenzuela, kay Mac Gab Pete, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos, mga amigas, mga tugang, mga kabayan. Digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungaldaw kita ni Lunes, Monday, petsa 29 na kita ngunyan tupi kang bulan na Hulyo taon 2024. Back to school na. Balik na po sa mga eskwelahan. Ang satong mga chikiting. Kung ngunyan. Sabayan po nindo sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari. Mga nangyari. Mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot mampo nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy duman po sa may kumpleanyo ngunyan, July 29. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Happy fiesta sabi ni Topi. May amnesia. Dahil nanggad nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man ki ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Amen! Amen! Mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ini ang sa indo pong servidor asin taga Reparo.
Live na live kita mga tugang mga kabayan sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang membros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras po ngini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit sa mga panahon pong ini. Gari nga yan nagulpi ka kang piyesta. Gari na kulangan kita tabi Ma'am Lourdes sa Ligalaryo ki Jintanlad. Gari nagluya. Magkapilaman kita sabi ni Topi. Ang pertingon niya na pagurarampangan na pagkaaga. Maglaga ka kitanlad. Iton pagrorupropon mo. Oy mga tugang mga kabayan, ngunyan po ang opisyalmenteng pagpuon kang school year 2024-2025 kang Department of Education. Sa mga pampublikong eskwelahan, ngunyan tabi ang puon kang klase kaya back to school na. Ang sa tuyang mga chikiting. So iba arama yun sa schedule, alas 6 sa pahit na tulos. Pag back to school na baga, very excited dun sa mga aki, ikatabi kay Totopi ka, nagklasik ka, pag-arog ka ining ngayang back to school na. Ang primerong aldaw baga, puros bago ang podkeni, mga gamit, bag, chinila, sapatos, uniform, notebook, mga gamit, klase, puros ang bago. Bago ngayon tabi Maricel, pati man su balon, dakol ang balon, tapi merong aldaw. Ano po so mga naging eksperyensya manindo kang kita nagkrelasi pa man ka ito na arog kayo ni back to school na? Ano ang natatanda nindo? Kasi excited ka na mahiling mo na so dati mong mga kaklase, mahiling mo na si madam, so crush mo mahiling mo na. Bata bagang niya na mga panahon na initabi Papa Dan Rosales, ang mga elementary, nako, pati elementary guwana ki mga kurokras. Bakong iyo tabi Sir Idol Lito Esteves Tuangki, mga elementary ngunyan may mga kurokras-kras na. Ano natatandaan nindo kang pimiro man ka mo naglaog sa klase, tapos mabalon kami kipig patos sa dahon kang bataga. Iyo na-experience ako manan ka ito. So balon bagang pigpatos sa dahon kang batag, mahamuton daw yan. Tapos ang isira mo yao naman dumaan sa dahon kang batag, tinapa, isus na parong. Ang problema pag nagigisi baga sa laog kang bag mo na mamarong sa laog kang classroom so tinapa. No. Ano nga ang pigigibo pag arog kaya ba kayo ni excited doon sa mga estudyante, di dyan baga sa luwas kan mga eskwelahan. Iko dyan ki mga turtindahan, tabi tope. Malaswaki, day pangani nagre-recess, ubos na subalon. Day pangani nagre-recess, ubos na subalon. Nailing na nindo ya.
Ngunyan baga na pigbabawal na sa mga tindahan baga sa luwas kang eskwela na di. Day pangani naglalaog so estudyante sa laog kang classroom ubos na subalon ta. May mga nagtitirinda sa luwas. Marilaman kung kakano ng tigbakal. Mga kawatan. Paglaog kan sa klase day na yan tabi Met Edwin Sistina Kibalo. Arag kaya na experience ako kay ito. Ay pangani ako naglalawag sa classroom, ubos na susakuyang balo. Hiling mo na. Matadakulon kay itang balon ko. Ma'am Mercedes Perez, good morning. Sige, pag-irestoryahan tatabi ini yung back to school. Ngunya na school year 2024-2025. Ang sabi kang Pag-asa, posibleng sabayan po ini ki mga pag-uuran. Ha? Kaya dapat sa mga chikiting ta kaipuhan padarahon ta ki mga panangga sa uran ta kita ngani ngaya ong nagkakairidad na nagtatamaan pa man giraray. Sabi ko na nga ni Met Edwin Sistina kanakaaging simana nanalian ako ta inabot ako kang uran nakamotor ako ang ginibo ko nagpaoran ako tabi tope. Nagpaoran ako tahon ako agwa di maayo pa. Ulyo na pala. No. Bakong nako ako suhanap ko. Pigbiyo ako pig kalintura, pig sipon, pig nagaabo. Lingana. Yun na bagay ni. Kaya pasensya na muna kamuhata medyo purungag kita. No. Kami narigos kaya kita naninibago kita sa klima ngunyan ta paghali ta baga sa sobrang init ano grabe so init na namati ang takang su El Nino o ngunyan na nagtatransisyon na papasiring na kita naman sa mga pag-uuran tabi Pading Bernard na mamaguhan man so sa tuyang lawas. Kaya dahil nakita sanay ngaya mauranan, pag nauranan, iabo, isipon. Kaya sumanga aki, madararahon tatabi ki mga panangga sa oran, ha? Siguro. Ang gustuhon kay to ni Met Edwin Sistina, sulinubak da. Ako kay to tabi, Met, ang gustuhon ko, so ukoy baga, so ukoy so ukoy bagang tigtitinda na kan taga Bagong Bayan kay to. So nalalag sa lata tabi Ma'am Jennifer Arevalo, good morning tabi sa Ma'am Jing. So ukoy baga na gibo sa kamuting kahoy. Sus Maria Josep. Gurano nga ito kang inot 25 sentimo. Tapos so ice candy kay to Ma'am Jing 25 sentimos man. Burano man sulinubak 25 sentimos man. Ngunyan makabakal ka pag 25 sentimos. Uyan baga dyan sa tinampo pigsuro si Rekyuda na sana so 25 sentimos. Ano pan mabakal mo ka igwapa so tinuruhog bagang tabog-tabog. Masiramon bagay ito tope. So tabog-tabog ituhog duman sa gihoy. Ang stopper kang gihoy so dahon kang bata ay dahon niya mismo so dahon mismo kang nyog. Itong stopper ituhog duman mga apat iyan. 25 sentimos man ang kaito. Ilinga na tabi Ma'am Jingon niya. Ang 25 sentimos mo dahil ka naman kimababaka. Paano ta daw ngaya maipabalik ngaya so arog ngaya kito? Sige na balikan na nindo 25 sentimos. Ang sweldo mo man sa lapi. No. Balikan na nindo ito. Matogot daw kamo, sige, baraliktaan sa 25 sentimos sa lapi, pero ang sweldo nindo sa lapi man. Magaday ka mo naman magrereklamo. Bakong ngayon tabi, Sir Idol Delpin Astillero.
At balik na po sa mga aki ngunyan sa eskwelahan. Di buwilong-buwilo na naman ngunyan sa mga magurang. Buwilo na kay Marites. Sabi ni Michael Burse, pa-shoutout na tabi from Maggie Jeddah. Tama ba? Saudi Arabia, Bursi family po, dyan po sa Purok 3 kang Santo Cristo. Sige, Sir Pedrito Perez, good morning. Nasa Saudi Arabia. Maurag kayo ito pa di. So, Nutriban. So, Nutriban. Ipalamanan kibukayo. Yung mananggada di. Igwa pa ka ito kibalikot siya. Ay, narumduman ko tabi, Sir Delpin. Subalikot siya mananggada di. Habang pigkakagat mo, naglalaba. Subalikot siya. Habang pig-iib-ib mo ito, naglalaba. Pag inib-ib mo baga, naglalaba ma. Naiko po kan mga panahon na rin. Ngunyan, dahi na. Kapag may piso akong balon ka ito, maugmahon na ako, sabi ni Mit Edwin Sistina. Iyo, adi, ako nga ni kitang balon ko sa lapi sana. Pag may piso ka ito, urigwahon ka na. Kung ang piso ang balon mo ka to, kan mga panahon. Urigwahon ka na. Bata, puros 25. O 25 si Linubak. 25 so ice candy. So palamig, 25. So Linubak pa sa natapos so palamig, rimati na. Banatan mo pa kitabog-tabog. Tapos sigwa pa kibanana kyo, kamutikyo. O paglog mo sa klase, pag may nagpakawala apod kene, may nagpakawala na masamang amoy, dahil sa nakitururuan. May minahiyom-hiyom sana Sir Delpin pag may napaparong na iba. May minahiyom-hiyom sana. Napakupakan mo ngayon paano sa kamuti. Eling na nindo yan. Ngunyan iba na. Iba na ngunyan ang mga balon kan mga aki. Permi ng sumay bubuyog. Maluyang klase ka pag bako ka Jollibee. Bubulihon ka dyan kan mga kaklase mo. Ay, ang balon mo ngayon, tinapa. Ako ngaya Chicken Joy. Eling mo na. Ano pa ang mga riparo tangon yan? Uy, may suminabog dyan sa Pinarik, sa bagong pigtutugdok na establishmento dyan sa Barangay Pinarik, may suminabog dyan kanakaaging Sabado. 32 na tabi, so lugadan. And ang sabi mga tugang kang Albay Police Provincial Office na pighali kay ni ang anggulo na act of terrorism. Dahil mandatabi. Kundi su LPG. Suminabog su LPG. Ay man nga ki terorista. Yeah. 32. Ingat tabi kita hatamin nagsasabog man ang gadya. O ini pa, uni na naman tabi tope. Sisay na naman kainan may sala. O may nabangga na naman kang tren. O dyan sa Gapo Daraga. Sa Rongban. O 12 ang irido. Sayan may problema talaga kaini. May nabangga na naman sa tren. Iling mo na yan yun nasupig sa sabi takang inot pa. Bako? May nabangga na naman. Di mag-arasikaso naman sa mga opisyalis kang gobyerno ta. Arugbaga kita kayan. Pag may nangyari, saka naman kita mapasarali. Yeah. Reactive kita. Bako kita proactive.
ang may sala ngaya si amigang Wad May Ben. Hiling mo na yan. Irak man si Wad May Ben, yun ang may sala. Matindi so danyos na dinarapo ni bagyong si Karina. Ayo, matindi. Minabot na tabi mga tugang sa 400 million ang distroso sa agrikultura kang pinagsanib na pwersa kang habagat tapos subag yung si Karina. Nagsanib pwersa sa habagat tabi del Masinas tapos subagyo. Grabe so naapektaran masalado kang agrikultura sa Bicol area nagkakahalaga nin mga 25 million. So distroso po sa mga agrikultura. O ni mapapamuda ka na naman tabi Sir Del Blaso Masinas. Ang Albay Electric Cooperative nagpuo na pong magkolekta nin 10 pesos kada miyembros konsumidores para po da sa buffer stock fund. Ngunya na bulan. Mapapamuda na naman kita. Mga buro buffer stock fund na yan. Oral daw brown out. Kakan mamuda. Mata ngaya pag nag-upload ngaya kami sa hotline nindo, dahil man kinagsisirimbang. Ay kakan magmuda. Tapos pag-abot kang bill mo, palabaw ang bayadan mo. No. May 10 pesos na naman. Dinaog so tubig kang undoy at habagat kang binaha sa Manila. Marengani, tawara na naman si Wad May Ben na di. Kunday na butod ko. No. Ma'am Lut Bueson, good morning. Dahil kitang magin ni bukay ni sa aliko kundi magbayad. Hindi kita magbayad, puputulon kita tabi Sir Idol Delpin Astillero. Importante yun pati ang kuryente. Yeah. Kaya sige tang muruda, sige tang reklamo, dahil man kita kimaginibo kundi magbayad. Nasa na yan. O di tapos na tabi Mamlot Bueson so Alinaw Festival dyan sa Malinaw. Baka lamang magkatubig na tapos na sa pista. Yan sa Malinaw. Ayan tabi mga tugangan sa tuyang mga ririparohon. Ngunya na aldaw ni Lunes. Back to school na tabi sa mga chikiting. Kulang na nga ni Sinda sa serbisyo. Nangulikta pa ki. Napapamuda na naman si De. No. Ay, hindi. Galing mo na iya. Naramdaman ko lamang kito sasabi kang dating mayor man na dahil na nga ni ngayang water, dahil pan sistema. Pero saang mayor? Yan nga ang problema digdi sa mo. Dahil na ngayang water, dahil pa ngayang sistema. Pero siya ang mayor. Albatana. No. Hanggang ganyan niyo, manggiraray. Alas 7:31 na tabi mga tugang ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre mga tugang yaon po dyan ang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano.
Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa na iyan mako along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. O dyan diyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house, o dyan na po kamo. MBY Dormitory na po kamo. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, ohayo gozaimasu, ingat tabi perme. Siyempre mga tugang kasabay taman dyan ang satuyang Vice Gobernador, si Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay. Ang satuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Rener Burse sa siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor si Capos Bilo. Si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Kasabay ta dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay kay Boss Bob. Dyan po kamo magtaraya sa Lotto. Bako tabi sa weteng. Sabay sa pula puti. Ayan tabi mga tugang ang mga katuwang ta sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo Asin Ripan. Sige ta, alas 7:34 na tabi ang satuyang Philippine Standard Time. Aramon tamunan magiging kamugtakan kan satuyang panahon. Baka may pigbabantayan na naman ang pag-asa ni na raot ni panahon. Kontan linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning! Pag-asa? Pag-asa, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay na ating panahon ngayong araw nga ng Lunes, July 29, 2024, opening ng classes dito sa ating bansa. Sa ating latest satellite images nga natin, makikita natin yung southwest monsoon o habagat na patuloy na nakaka-apekto, partikular na sa kanlurang bahagi ng Luzon. Makikita nyo, medyo maulap pa rin yung kalangitan, partikular na sa may bahagi ng Ilocos Region at ilang bahagi ng Central Luzon, yung area ng Bataan at Zambales. Asahan pa rin na malaking tsansa ng mga pag-ulan sa araw na ito. Samantala, patuloy pa rin yung pagmamonitor natin dito sa low pressure area na ating huling namataan na sa 220 kilometers northeast ng Apari sa lalawigan naman ng Cagayan. Sa ngayon, basta pinakahuling datos natin, medyo nahihirapang maging isang bagyo itong low pressure area na ito dahil nasa isang environment siya na hindi conducive para ma-develop into a tropical depression. Pero patuloy pa rin nating i-monitor itong low pressure area na ito sa mga susunod na oras. At samantala, sa iba pang bahagi ng ating bansa, sa eastern side ng Luzon, sa Kabisayan at sa Mindanao, mga isolated rain showers and thunderstorms naman ang mararanasan. Kaya sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa mga magulang, mga guro, mga estudyante na papasok ngayong araw, asahan pa rin natin yung mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi, habang sa tanghali may tsansa medyo mainit na panahon, lalo na sa may bahagi ng Kabisayaan at sa Mindanao. Sa ngayon naman, maliban dito sa low pressure area na ating minomonitor, ay wala na tayong nakikita iba pang low pressure area o bagyo man sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Habang sa mga susunod na araw, inaasahan natin na hihina na nga itong southwest nangyari? monsoon, kaya posibleng mga thunderstorms na lamang ang mararanasan sa mga susunod na araw, bandang hapon yon hanggang sa gabi. At narito ang ating inaasahang panahon dito sa bahagi ng Luzon. Inaasahan natin ang itong area ng western section ng Luzon ay makararanas pa rin ng mas malaking tsansa ng mga pag-ulan. Ito ay dulot nitong southwest monsoon o habagat. Partikular na nga itong area ng Ilocos Region, Bataan, Zambales. Posible din yung area ng Cordillera, partikular na sa Abra at sa bahagi naman ng Benguet, dyan sa may Baguio din.
Sa nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan naman natin ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog, habang malaki yung tsansa na medyo mainit at tanghali ang mararanasan, lalo na dito sa may silangang bahagi ng Luzon. Agwat nga ng temperatura sa Lawag na sa 24 to 32 degrees Celsius, sa Tuguegarao aabot na hanggang 33 degrees Celsius, sa Baguio 70 to 22 degrees Celsius, sa Metro Manila naman 24 to 32 degrees Celsius, sa Tagaytay 24 to 31 degrees Celsius, habang sa Legazpi nasa 24 to 32 degrees Celsius. Dito naman tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Dito sa may area ng Palawan, inaasahan din natin ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Calayan Islands, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, 25 to 31 degrees Celsius. Malaking bahagi din ng Kabisayan ang makararanas ng generally fair weather, pero may chance pa rin ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Iloilo, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 25 to 32 degrees Celsius. Habang sa Tacloban, nasa 25 to 32 degrees Celsius. Mga pulupulong pag-ulan, pagkilat pagkulog din ang maranasan sa may bahagi ng Mindanao. Ito ay dulot ng mga localized thunderstorms. So makikita natin sa may area ng Visayas at Mindanao, hindi masyado nakaka-apekto yung southwest monsoon, mostly sa may Luzon area lamang. Agwat ang temperatura sa Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 25 to 32, habang sa Davao hanggang 33 degrees Celsius. Sa kasalukuyan nga, wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. Pero nagpapaalala pa rin tayo sa mga posibilidad ng mga biglang paglakas ng alon dulot ng mga thunderstorms. Pero generally, ligtas sa pumalaot ang mga sakyang pandagat malilit ng mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Samantala, ang araw ay sisikat mamayang 5:39 na umaga at lulubog, ganap na 6:26 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook, YouTube at sa ating website pag-asa.doc.gov.ph. Lalo at inaasahan natin ngayon nga sa pagbubukas ng klase sa araw na ito, posible pa rin ang mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Kaya mainam, magdala pa rin tayo ng mga pananggalang sa ulan. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maganda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Salamat sa pagsabaybay. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan mga tugang mga kabayanan, magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon Sir Javier Bunsa, kay Cap Art Abela, kay Sir Dick Damaso, good morning. Di may mga paguran-oran pa databi ABC President Cap Art Abela, ano? Lalo na pagkahapon, kaya mga chikiting na nagbalik na po sa klase, importante magdaramang giraray kipanangga sa oran. Pero magayon ta medyo nagluyan na da so habagat. Pero sa tuya digdi sa Bicol, pabor sa tuya ang habagat adi. Sana permisan ng habagat pag naghahabagat ang Bicol area, ang Bicol region, ang area kang Bicol, pag may raot ki panahon, pig-aalaw so raot ki panahon na day tamaan ang Bicol. Pag may habagat kita, pabor sa tuyang habagat, ano? Kaya baga sabi Sir Javier kan mga nagkakaedad sa tuya na pag ngaya habagat, pabor sa tuya. Digi sa Bicol. So ngayon nabibilog ngayang bagyo, italbo paluwas. May natalbo baga subagyo paluwas sa Philippine Area of Responsibility hanggang dyan sa siya sa Pacific Ocean. Iyo pag ihabagat. Ngunyan pag medyo maluya so habagat na ka. Pero delikado kita. May mga pigbabantayan pang LPE ang Pag-asa, ano? Ayan. Sige, good morning databi sa Albay EMS. Sabi ni Sir Dick Damaso. Sabi man ni Jane Alano Lucero Maray na pagkaaga tabi sa Gabos. Sige po, mga nakantabay sa tuya, pa-share na lang tabi kan sa tuyang programa, no?
para mahiling mantabi kang iba. Alas 7:41 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oy, may trabaho kita ngunyan. Sa mga kawani ng gobyerno, magralaog na tabi ka mo, taigwa ka mo kiplag racing. Lunes bagangon niya. Lunes. Dapat yaw na kamo dyan sa sendong mga trabaho. Taigwa po kamo kiplag racing ha. Alas 8 yan. Kaya asikaso na tabi ka mo. Sige, ma-break muna kita ha. Pag babalik tatabi mga tugang pag-urulayan tayo ng back to school 2024-2025. Ano? Kasi iba pa niya itong mga nakalinyadang pag-urulayan. Digdi po sa tuyang programa ngunyang pong Lunes. Petsa 29 na kita kang Hulyo taon 2024. Mga tugang, standby po muna. Mabalik po ang programa. Kalipas lang po yung mga importante sa ng pagirumdom. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo!
Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ta 47 minutos na lipas ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Mga tugang ang oras na yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po Sindano. Siringman ang oras na yan daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glen Daong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursican Tabaco. Cons Irene Morales Pahot Mayor si Capos Bilo si ABC President Cap Art Abila. Kasabay dyan ng Capos Bilo Lotto Outlet. Sige. Mga tugang balik po kita sa programa. Ako man po girarayan sa indong lingkod. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong Lunes na Lunes. Primerong aldaw po kang back to school. Kang school year 2024-2025. Sa 29 kita ngunyan kang Hulyo taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya papighalata. Paiton ta na ini. Taba ka paiton pagkangiba. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang alas 7:48 na. Sige, kay Maria Makiling. Good morning tabi sa imo. Si Maria Makiling. Kumusta? Pasensya na tabi ata medyo tinamaan kita kang pabago-bagong panahon. Kaya arog kaya. Pwede man siguro epekto pa ini kang concert ni Manong Rodel Burtamonte aka Butla. Mata ng Bayan. Kang piyesta dyan sa Malinaw. Tanag concert. Napasa. Napasa si Manong Rodel. Sige di tapos na ang piyesta kang Malinaw. Tapos na Alinaw Festival, Kasubanggi. May pasasalamat, concert pasasalamat. Kasubanggi, magayon sa panahon, Magayon. Dahil kita ugaring nakaabot Kasubanggi. Ma'am Anita Aquino, good morning tabi sa imo. Sige ta alos kaso udma. Mga nakaaging aldaw, grabe mga kasibutan kan sa tuyang mga magurang. Tayo na nga ini, back to school na tabi ang sa tuyang mga chikiting. Ngunyan tabing Lunes. Baralikan na kundi. May anunsyo po sa Department of Education na si Secretary Sani Angara daman po sa mga eskwelahan na pigpospon mo na mga klase. May kinaraman iyan sa naging epekto po kang matinding mga pagbaha asin raot kang panahon. So ngunyan bagatabi sa official menting pagbukas kang school year 2024-2025. So dahil mo nakiklase, postpone mo na ang pagbukas kang klase sa mga minasunod na lugar. Tupi. Bako mauran sa imo sa food park kung Kansan Roque daiman ki mga tawo. Yaon sa Malinaw kaya so tawo gari kasudma. Bustope. Nagiriling gari kang concert dyan sa Malinaw. Yaon man nga ni gari duman si Ma'am Rems Doña Chavez. Yaon katabi Ma'am Rems duman sa Malinaw. Igwa ki concert dyan kasubanggi. Magayon sa panahon. Kaya lang dyan sa food park kang San Roque, daiki mga tawo. Anon mga yaon? Bako mga tawo na si yaon duma. Ngayon mo na ni si Topi. Bako ngayon mga tawo. So postpone mo na tabi mga tugang ang pagbukas sa klase dyan po sa NCR. NCR, Region 1, Region 3, Region 4A,
Region 6 na may total po na 979 na schools. Postpone po muna sa pagbubukas kang klase. At may mga nadanyaran po ini kan mga matinding mga pagbabaha. Yan po sa advisory po kan sa tuyang Secretary kang Department of Education na si Senator Sani Angara. Dakol da ang ayam kasubanggi. Warang tao sa San Roque. Kundi, mga ayam databi sa mga rayaon dumaan. Okay, sige. First day ngunyan kang klase, at least sa mga na-experience bagakan mga aki, paglog sa premier, kasi excited yan. Yaon dyan tabi topi so pasaralihan kay bagong sapatos. Ako ka ito, paglawag ko sa klase, bagoon sa sapatos ko. Biyo nag-uurik-ik. Siyempre, ang mga aki bagarog kaya, binakal nga ni baguhon pa. Original nga yan eh. Siyempre, ambog mo man sa mga kaklase mo. Ang bagong bag mo ka ito. Ihambog mo man Sir Jonathan Mondragon. Ano ba kang pagmaralog sa klase? Arambuga. Talagang ihambog mo. Ang bag ko nga yan eh. Original nga yan eh. Hali nga yan eh so kayo kay. So first day ngunyan kang klase tabi ano. Pero dyan sa TESDA, pait-pait dyan ang klase. Dakol po dyan ang mga pig-offer na libreng mga courses ano para magkaigwa ka mo key skills. Pait na ka mo sa TESDA. Si Topi, nagkano katabi Topi sa TESDA? Nagklase ka sa TESDA? Saro ka bagang entrepreneur? Iyan ang maurag na kung ikasaro kang entrepreneur, ika ang boss. Ika ang boss, ika pang amo. Ika pang empleyado, ika gabos. Kaya importante yun. So, igwa ka skills, lalo na kung makagraduar ka dyan sa TESDA. Tadakol mo niya na pig-offer na mga libre, mga apod kan scholar, mga TESDA scholar. Yogan mo yan na maklase ka na sa nangani, may allowance ka pa. Sayang ka pa. Klase na ka mo sa TESDA. Mala pa sa nangani kung libre do permi ang oras ko, sige sa na kong klase dyan. Gusto ko man ko ta magklase Sir Jonathan, kaya lang ilinga na. Komplikado ang oras ko. Marilaman kung hurhapdi sana ako. Kung hapdi pwede. Kaya lang masupog. Masupog. Scholar ng bayan ka. Pigtatawan ka nga ni allowance. Scholar ng bayan ka baga. Dapat dahil mo man ipagpasupog na. Mili scholar ka na nga ni. Sasayang mo man so pira kang gobyerno. Para iyan sa mo. Dahil man bagata sa Laguna, baga ako para training kang mga passion niya. Passion ni Topi. Magayon tabi Topi, balua dyan sa TESDA dyan sa San Francisco Institute of Science and Technology. Dakol dyan na mababagay sa imo. Pera kan igwa, tatao ka na, at least maiproper mo. Kumbaga, tatao ka mag-drive, dahil ka mangkilisensya. Yan. Ako nga, sabi ko, tatao ako mag-drive, pero di akong lisensya. Tatao ya ako kaya, kundi, mas magayon, so, tatao ka na, may lisensya ka pa. Ano nga yan so lisensya? Yan so national certificate. May national certificate ka na, may allowance ka pa, nakakuha ka pa skills. Di ba? Saan ka pa? Libre. Mga mabuton pati dyan ng mga profesor. So, naging teacher ko nga ni dyan, mabuuton. Sa diyuton sa ng lalaki, pero makusugon man ang boses. Mga mabuuton. Mga yaon dyan sa TESDA, dyan sa San Francisco Institute of Science and Technology.
Si Sir Jonathan nga ni, ang apelyido niya, Mondragon, pero mabuto. Salbay ka nga. Hindi nga ngayang apelyido ko, may dragon baga? Ano nga yan, dragon? Maisog baga nga yan, dragon? Pero ngaya ako ang mabuot na Mondragon. Ay, hindi ka ngaya. Mabuto. Dili nga ang apelyido ni Sir Jonathan. May dragon. Pero mabuto niyan si Sir Jonathan. Mabuto. Na-miss ko lamang test daddy dyan sa San Francisco. Bay sana. Kapag nalugar-lugaran ako, taday man yan mawawara. Pag nalugar-lugaran naman ako tabi Sir Jonathan, maklase naman ako dyan. Gari gusto ko nang maadalan sa mga pagluto-luto. Gusto ko naman magluto-luto ta. Pag nagkakaedad na baga kita, dapat ang pigluluto ta sumasiram na. Bakos po, pako na sana puros inon-on tabi del. Arog ka ni ki del na masinas. Ang luto ka ni perming gulay na lada. Yagun mang gulay na lada. So lada ang pigugulay. Ang bangot lada manggiraray. Sa inga kan puruta. May trainer's meteorology level 1. Pa kami para po duman sa mga gusto mag-training, punta na lang po kamo sa SPEST. So, TM. So, gusto mag-TM. O level 1. Ano daw ma-TM ako? Kundi day, nangani kitang oras. Tapos magtuturo pa kita. Pasyar na sana po kamo sa San Francisco Institute of Science and Technology. Para po naman sa trainer's meteorology. Methodology. Tama. TM. Level 1. Sige. Ma'am Gina Malaginyo Cavite. Good morning tabi, Ma'am Gina. Kumusta apod kayo ni? So, reunion nindo. Kasabay ka naman sa reunion. So, nag-reunion dyan sa Malinaw Central School. Kumusta man sa reunion nindo? Ako gaabo ko magpara-oratinder kan reunion. Abo ka mag-oratinder tapi Sir Jonathan kan mga reunion nata. Nahiling ko sa crush ko. Baka mahiling ako kang crush ko kang inot, day man ako niya crush, baka ngunyan magka-crush na sa ko. Kaya abo ka mag-atinder kan mga reunion. Baga. Dakol na baga ang mga istorya manungod sa mga reunion. So iba nag-iriwal, so iba nagsurwayan, so mag-arago. Nag-reunion. Excuse me po. Nag-reunion tabi Sir Jonathan. Nagrelingan sa mga magkaklase kang inot na panahon. Ito palan kang inot, may ngaya krasta ka na ngaya kang inot. Di siyempre ngunyan, makusog ng buot. Itataramdaman niya, krasta ka ngaya kang inot. Yanim ngaya ngunyan niya, ano? Iya ngunyan niya, krasta ka naman. Nem. Baka tapos baga ka reunion nuto, nag-iriwal na. Nagburulagan sa mag-aragom ta. Nagkasundo duman sa... Salbahe ka ngaya. Mga pahit mo ngayon. Iyo tabi kay ako si hermana mo. Magmahon kaming maray. Nakalimang award tabi kami. Ay iyo. Nahiling mo na yan. Pasalamat ka mo de ako dyan. Kung nag-attender ako kan reunion, 5 ang award nindo. Pwedeng ang award may mga 10. Kaya lang di man ako nag-attender baga. Tayo na nga ni sabi ko. Abo ko mag-attender dyan ta. Baka mahiling ako kang crush ko kang inot.
Tapos ngunyan tara mo niya manakras niya na ako. Rimati kita kaya. Madagit kan sa sisismate. No, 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 no. Madagi tanaw ka ni Cha Steak. Ika ngayang aki ka, pilyo ka. Dahil magpara-ora tinder nga suro mga reunion na yan ha. Namunan mo ngayag ka yan. Kay Reba mo na ngayon sudati mong kaklase. Sige. Mabuhay databi ang batch 1977. Yogon mo yan. Batch 1977 palan ka mo manay Gina. Yo. O di, kamo sa champion. Naray pa ka mo. Sige ha, sabi kang pag-asa tabi mga tugang ha, so mga magurang. May mga pag-uuran patabi kita. Medyo nagluya na suhabagat, pero may mga pag-uuran pa pag bandang hapon. O kaya sa mga chikiting na nagkakarlasing ngunyan, padaron tabi nindo kipanangga sa oran. Tabataan mga aki baga. Pag nahiling na naguran, minararabasan na. Gusto nga ni kan magkadurumog. No, kundi, ang problema, subag ninda, baka bako man waterproof, magkakadurumog tulo sa mga notebook, sa mga libro. O, di problema yan. Ako baga kang inot, ako nga ni ngunyan. Pag nakamotor ako, pag nag-uuran, sagasa ako bagang uran. Kansarong aldaw nga ni ilingan nindo, inuran ako. Sabi ko, mapauran na ako, tagwa di Mayo. Mala yan. Bako naman palan ngunyan Mayo, Hulyo na, kaya ilinga. Biyo ako kinaralintura, purungag na ako kan sipo, nagparaagok-ok pa. O yan mako amo kang pauran mo. Sabi nito, piyon ng God, matapos ang turuparan, pagkabangging turuparan, ano ni? Taragpuan. Pagkatapos nga kan turuparan, pagkabanggi, turuparan. Hiwa. Mga gibo-gibo garin ni Bustopi. O kaya ni Wadmibin. Kaya iyo yan. Aday nagad ako minaatinder kan mga arog kayanta. Habo kong mahiling so crush ko kang inot. Tapos baka ngunyan magkakras sa kuya. Delikado. Pasensya na tabi sa mga kabatsta. Ma'am Susan, good morning tabi kay Kapitana dyan sa istansya. Maray si Kapitana ta permisan ng blooming. Dyan sa istansya. Sige pati ang kayo ni Kapitana. Nahiling ko si Kapitana kang Suliga Night. Natayaon ka naman. Liga Night ito. So kadiwa. So kadiwa, so nagtirinda sinda. Kumusta na pala nito? Sabi may bagas na 29 pesos ang kilo. Ikaw para abangan ko ito. Dahil man kaya 29 pesos ang kilo duman. Yan duman na 50. So kadiwa program kan sa tuyang presidente. Ang sabi gwaki 25 pesos ang kada kilo kang bugas. Tik para hanap ko tabi Kapitana Ma'am Susan. Yan naman na 50 su kilo. Wala man kaya 29. Hiling mo na yan. Para bantayan ko, tamabakal ko ta ako kibugas na 29 lamang. Mala yan, nahiling ko duman mga tugang mga kabayan 50 su kilo. Okay, sige. So, iyon natabi sa namo na yan sa mga pagbukas kang klaseng unyan, halos kan mga nakaaging aldaw, puga-puga man sa mga ginibong brigada eskwela. Baski na nga ni baga pirang simana sana, gari sa rumbulan sana sa bakasyon. Ta ibabalik na sa dati. Arug-arug na kaya kita sa ibang nasyon.
Na timing taso matinding tag-init kaya ibabalik na sa dati na pagbakasyon summer. Ang summer bagami napon Marso bako. Marso dapat pag Marso tapos ng klase, bakasyon na yan. Yeah? Okay, sige iringat na tabi sa mga chikiting, sa mga nanay. Yun na sana natada sa harong, maasikaso tadtawd mauruli na naman sa mga chikiting tapurunaw. Sa mga aki, sa mga pasaway sa eskwelahan, o bahala na nga si teacher nindo. So magiging magurangon yan sa mga teacher na. Pagyaon na sa loob kang classroom, bahala na kan si teacher. Bahala ka na kan teacher po na aga, sundo hapon. Tapos sa mga misis, sa mga nanay, builong-builo na sa mga nanay ngunyan tabi Sir Jonathan. Builo na makimarites. Tiyan paman nga yung hapon mauruli sa mga chikiting ta. Maray nga kini magmaritis nga kita. Pag-restoryan tado nga si arong nga kini. Tabatan ang mga maritis pati adi. Agdababantayan sa napermiso iba. Ano daw kung imaritis nindo sa diri nindo? Alangan man nga imaritis mo sa diri mi. Disyempre, so ibang tawang imamaritis mi. So nahihiling mi dyan. Yan nga si arog nga kini, yan nga si arog nga kaan. Di yung nga ng kakabisihan naman kan sa tuyang mga magurang ta. Sa mga aki, yaon sa eskwelahan. Kini magmaritis nga maghapon. Yeah. Sige mga tugang alas 8:08 na. Break muna kita. Sa pagbabalik ta, pag-urulayan ta ining manungod dyan sa ingat palan kita di. May sarong establishment dyan sa siyudad kan Legazpi. Kanakaaging Sabado, may suminabog. May suminabog. Maabot sa 22 o 32 ang erido. Dahilan po kang gasol, LPG. Yugon mo yan, nagsasabog pala niyan. Kaya ingat po kita rin. Maski sa tuyang harong. Grabe so nangyari dyan sa may barangay Pinari ka nakaaging Sabado. Sige, and pag-urulayan taman, sisay talagang may problema digdita bityo terso. Taigwa na naman kinabangga kang tren. Dyan sa Daraga. Maringani, tadayan nag-agi dyan sa may parting First District. Ang tren. Sisay talagang may problema digdi. So tren o so mga motorista. May nabangga na naman 12 ang lugadan sa Rongban. Yan nakaagi man na aldaw ini. Yugon mo yan. Sisay may problema kayo nito pe. Maray nga kaya ni kang tren. Pagi yun sa taas nga hindi kay mabangga. Ayun na. Sige, alas 8:10 na. Sarabay po muna kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad.
Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Reparo kay mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicolnet TV. Balik na tabi kita mga tugang mga kabayan sa programa 17 minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras na yan asin ang programang ini. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sindano. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi. Ano? Kaya sa mga naghahanap po ki dorm boarding house, dyan na po kamo, MBY Dormitory na po kamo. Safe na safe po kamo dyan. Siringman, mga tugang ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Burse, kang syudad ni Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila, kang Malinaw Albay. Yan man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob. Thank you. Mga tugang, mga kabayan, balik po ang sa indong lingkod. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Manyang pong aldaw kita ni Lunes, primerong aldaw kang back to school. Sa mga pampubliko. Sa satuya pong palibot. Kundo lang tabi kita mga tugang alas 8:30. Pasensya na mo na kamuta may atindiran kitang meeting. Importante yun. So kay puwantang lumayog tulos tabi bostopi para makaabot kita duman. Yan. Medyo ma-under time sa na kita ha. Sige tabi, Mr. Hulbutana tabi ini, Manny Moxea. Ngunya na Lunes kita ha. 29 na kang Hulyo taon 2024. Dara-diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo kay mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicolnet TV. Okay, sige tabi mga tugang ha. Ingat po kita ta. Kanakaaging Sabado dyan sa Pinarik, Barangay Pinarik kadi, dyan sa Legazpi, may suminabog. May suminabog. Sa sarong establishmento, mala nga ni mga tugang 32 ang nai-record na irido. Yugon mo yan tabi, Bustopi. Sabi mga tugang kang Albay Police Provincial Office o kaya kay Director Police Colonel Julius Añonebo, na padagos pa po na pig-obserbaran so mga na-injured duman sa naunambitan ng pagsabog. And piglinaw man po ni PD na aksidente po ang nangyari na pigihiling ali po sa tangke po kang liquefied petroleum gas ang pagsabog. Ma'am Ninyayaw, good morning tabi. Ingat po kita. Nagsasabog palan. Kaya dahil data bidigdi, pigahali ang anggulo kan sa tuyang mga otoridad na igwa po ki act of terrorism. Kaya panunabutahe. So talagang pigsasabi do ba na so pagsabog hali po sa tangki kang LPG. So nangapudan man tabi ang sa tuyang provincial director sa publiko na iwasan po ang pagpapakalat kisa lang impormasyon. Na posible tabing magdulot po ki pagkatakot kang publiko. So padagos pa kunyan ang mga pigigibong investigasyon kan mga otoridad and so mga naging biktima tabi, padagos pa pong pigbubulong dyan sa mga hospital. So may nangyari pong pagsabog kang nakaagi pong Sabado. So grabe, nasa 32
ang lugadan, pero ang sabi dahil po yan sa pagputok kang LPG. Pigahali po so anggulo na igwa po ki nagpasabog. So ang naging sanhi databi iyo po ang liquefied petroleum gas. Iyo ang pigihiling na naging dahilan kan pagsabog kan nakaagi pong Sabado. Ingat po kita maski sa mga harungta. Nako. Ingat habi kita pagarog po kayan. Sige. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Oni pa, may onin naman tabi topi. Sabi mo sala ni Wad Maben. Nga tangay ata sala ni Wad Maben. Grabe man niya. Nga tatatig sa sala nindo. Na igwana naman tabi mga tugang ki nabangga kang train. May nabangga na naman kang train. Diyan po sa barangay Gapo, Daraga. 12 pong individual ang nasa ospital ngunyan, lunad po ni Toyota Hi-Ace van. Yugod mo yan. Guro sa rong pamilya ini. Sus Maria Josep na timingan na babalyo man suban sa release kang train. Yao naman so train. Nahali dyan sa Sipukot, Camarines Sur. Maray nga ni data luway-luway so train. Nakaladkad halos ni 78 feet. Yug-yugod mo yan. Tay ka kanyan guluguluhan kang train. Nakaladkad nin maabot sa 78 feet. Yugod mo yan. Suban. Ngunyan, unin na. Nga tata nangyayari ang mga arog kayo ni. Ano na naman yan mga dahilan? Ano na naman yan mga dapat gibuhon? Kansukat kaya na pabigla-bigla man so pahit kang PNR na gari saro sa mga pigihiling kan sa tuya mga kababayan iyong kawaran ko kakulangan po kay mga signages. Mga signages. Yan ang mga kulang. Apera kan mga signages. So mga tauhan pa kang PNR na magta-traffic diyan. Ang sabi, ang nagta-traffic na diyan, so mga taga diyan man, permida dang may na-aksidente diyan. Diyan sa Daraga, diyan sa Barangay Gapo. Kaya lang nag-uran-uran na kan time na ito na kaya mga taga Barangay Gapo dahil nagapag-traffic pag maagi na so tren. Yogon mo yan. Mga taga Barangay Gapo na nagbubuluntaryo, nagta-traffic dyan, tangani dahil may maaksidente. Iyan siguro ang mga kakulangan na dapat may address kasi bakusa na maray nga ni ini taday kay nagada naman pero may nasa critical pera na ang nagadan dyan puon ka nagbalik so biyahe kang tren hali dyan sa Naga City pasiring sa syudad kan Legazpi pera na nagadaan pera na aksidente dyan alatunta pa sigurong madagdagan pa bago naman mag-araksyon igwaman da ki mga signages. May mga signages na dyan. Ang problema, mga tugang mga kabayan, so pag widening man, tinarangkas, dahil na naibalik. So nag-widening, hinarali so mga signages kan sa train, paka-widening, dahil na binalik so mga signages. So kaya, mala pa. Kaya pigibuda dyan, so mga kabarangay, pag maagi na so tren, so mga tanod, iyo ang pigpapa, assist para dahil may mag-agi,
ng mga motorista pag maagi na sa train. Nagkapira na yan, di ba? Nagkapira ng nagkagaradan. Karaksidente. Yan siguro ang mga apod kayo ni ang dapat asikasuhon. Si saan maasikaso ka yan, tabi tupi. Yan baga nagtatrabaho sa mga taga DPWH. Ili nga po nindang trabaho kan DPWH, nagwaway dining. Tapos supusti kang aliko, yaon sa tao kan tinampo. O nga ta inali kan DPWH dae. Nga ta nga yata pagalion miyan, bako mimanan. Ilinganan nindo sa tinampo. Tininampo kang DPWH, supusti kang aliko, yaon sa tao kan tinampo. O si Sen may problema dyan. Sige daw. Si Sen may problema dyan. Ma-action yan pag may na-aksidente na, pag may nakabangga na dyan, may nagkatirigbak ng tao, saka yan ma-araksyon. Ngunya, si Sen babasulon ta halimbawa kung may ma-aksidente, so tininampo, so nagibo kang tinampo DPWH, so may sadiri kang poste, so aliko, si Sen may sala. Kung may ma-aksidente, kung may magkatirigbak, pareha sinda may sala. Nata, common sense na sa nakuta, inisyatibo. Nailing ng obstruction ito sa tinampo. Nata taday sinda nag-request muna sa aliko na irelipat nindo ni mga poste nindo tapaparilon mi ini. Ang problema, man siguro ki koordinasyon. Bala man niya kamo digdi magtarangkas kan mga poste nindo, basta ngaya ang trabaho mi digdi paparilon mi ini. Anong labot mi nga kung may magkatarigbak niya? Ano nang pahitay ni digdi sa Pilipinas? Yan ang matindi digdi sa tuya. Bahala man niya sinda, ako minaman niyan trabaho. Ang trabaho may magparil, magsimento kan tinampo, bako magtangkas kan mga poste. Saka na, pag may na-aksidente na, pag may natigbak na, magbarasula na naman ka mo. Ayun na. Pahitay ni. Maray kayo ni magdumana. Madumana ako? Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarumbang Serbisyo asin reparo. sa higdaan, nakadangog ako, hinuninin sa rumdamdam, sa luba ko, katurugan, bako kundi si mong boses, iyo pala. Yo! Sa rumbanggi, sa higdaan, nakadangog ako. Okay, sige tabi mga togang ha. Pasensya na muna, tama undertime muna kita. May importante yun sa nakita nga tindiran. Lunes. So, pasensya na tabi muna. Undertime muna tabi kita, ma'am niya yaw. Yan. Sa pangaran po yan, kansa mo yung station manager si Maestro Nila doon. Siyempre mga tugang kasabay ta dyan ang mga katuwang ta sa programa yaon dyan ng MBY Dormitory kay Madam Maylene, kay Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Riner Bursican Syudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila saka sa Capos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob. Thank you. Sa ngaran po nindo Gabos, sa ngaran po kan mga parantabay, paki-like and share na lang sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Sa ngaran po nindo mga parantabay ha, salamat tunon. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magriba ng 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo Sin Reparo. Adios amigos! Sir Art, good morning! Param na po kita. Adios amigos, domo arigato. Bye-bye! Ingat po! Manny Moxea sa programa Serbisyo Sin Reparo sa Bicol Net TV. Sisa kong pagiling pasiring
Asin Rupa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.